Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle çok güzel bir tarif paylaşacağım. Grip için, öksürük için çok harika bir tarif. Biz de bugün annem bize yapıp çocuklara içireceğiz. Bal, limon suyu, zencefili rendeledik. Suyunu sıkıp üçünü karıştırıp sonra içmeye devam edeceğiz. Şimdi göstereceğim size yapılışını zaten. Çocuklar nasıl hasta oldukça büyük küçük. Zencefili rendeledik, suyunu sıktık. Süzme bal, limon. Şimdi annem bize üçünü karıştıracak. Özellikle de okula giden çocuğunuz varsa harika bir tarif. Hastalandıkça hatta günlükte birer çay kaşığı sabah içirebilirsiniz okula gitmeden. Şimdi karışımımız hazır. Cam kavanoza koyduk. Buzdolabında muhafaza edeceğiz. Hasta oldukları zaman sabah akşam vereceğiz.